Yan, namamay din nyo. Yan. Ito yung, ito yung daluyan ng tangke. Yan. Yung buga. Ayan. Yan yung tangke. Okay. Ito na ba yung tangke? Baliktad. Ang ganda ng apple. Yung subikon man. Yung baga, yung apoy, talo yung burner. Guys, hanggang to 750. To 750 lang yan. Guys, to 750 lang. Panalo na kayo dyan dito. Kasama na po ito lahat. Tangke. Yan. Yung number. Pag regular, apoy. Oh, yan. Pag banana mo. Oh, yan.